АллахӀ Дала неӀалт аьлла, шен дегӀан тӀехь, масала, белш тӀехь хӀума юьлкъ, белш тӀехь цхьа хӀума юьлкъ, мехе а Ӏуьттуш, шекъа чу а догӀуьйтуш, шен цӀий а туьйсуш. Иштта шен дегӀа тӀехь сарча дохкуш волчунна я йолчунна неӀалт аьлла, шена дохкуьйтуш йолчунна, ша дохкуш йолчунна. Иштта стаганна а ду иза. Аьлча шен дегӀа тӀехь шекъийца мехе а Ӏуьттуш сарча дохкуьйту, я цхьа хӀума яздойтийла цо, шен дегӀа тӀе я цхьа сурт дуьллуьйтийла цо, башхо яц. Цу кепара АллахӀа ша шен болу кхоллам хуьйцу цо. АллахӀ Дала ма боху: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Ша адам кхоьллина гуттарачу хазачу суьртехь. Амма хӀокхо и хуьйцуш ду. Иблисо ма боху: «فليغيرن خلق الله». Ша хуьйцуьйтур ма ду цаьрга халкъ боху. Аьлчи, кхоллам барий, эцу адамийн шен кхоллам ша хуьйцуьйтур ма бу, хьуна дуьхьал долуьйтур ма ду аьлла, шен ницкъ ма бу чӀагӀо йина иблисо. И иблисо дагдаийтина ду и хӀума дегӀа тӀехь сарча дахкийтар. Таханлерчу дийнахь зударша кхин эрча хӀумаш до, цӀоцкъамаш хьаькхна дӀа а дохий, цига шекъа тухуьйту. ТӀаккха кхин цхьацца балдаш кечдеш, беснеш кечъеш, дегӀан догӀмаш кечдеш, чӀогӀа эрча бовлуш. Цара и хӀума леладеш, я вежарий ца хьоьжу, я цӀийнан дай ца хьоьжу, я дай ца хьоьжу, шайна ца гуш санна Ӏа уьш. ЦӀа далахь а, и хӀума лелош болчарна а, и хӀума нахана дечарна а массарна а неӀалт ду царна. Ткъа АллахӀан неӀалт шайна далахь а, церан АллахӀан къинхетамах гена бевлла бу уьш. ШозлагӀа далахь, я динца а, цу кепара, я гӀиллакхца а догӀуш хӀума дац иза. Иза чӀогӀа оьзда йоцуш хилар ду иза, и балдаш дина лелар. Марехь йолчо леладо уьш, йоцчо леладо уьш. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду, неӀалт аьлла хӀумаш ду уьш. Иблисо сурат Нисаи чохь еш йолу чӀагӀо кхочушъеш бу уьш. Вашо терго ца йо, и хӀун ю хьуна тӀаьхьа ерг ца олу, я дас ца олу, я цӀийнан дас ца олу, я кӀанта ца олу, и хӀун ю ахь лелош ерг, къанбелларш тӀехь. ЦӀоцкъамаш хьаькхна дӀа а дохий, шекъа туху. Эцу кепара догӀмаш дуса а дина лела. Балдаш, беснеш, иштта кхидӀа йолу меженаш а шен дегӀа доцург ду моттуьйтуш. ЦӀа далахь царна цуьнах дӀовш долу, ца далахь а, эхартийна Ӏазап хир ду царна. ХӀунда аьлча неӀалт хилла хӀума долун дела иза. ХӀокху хьадисехь ма-аллара. ТӀаккха хӀокхо и хьадис дешча, цхьана зудчунна дӀахезна кхин. قال, цо боху: «فبلغ ذلك امرأة من بني أسد». Бани Асад бохуш долу цхьана тайпанах цхьана зудчунна дӀахезна-кх иза. يقال لها أم يعقوب, Умму Якъуб бохуш цӀе хилла-кх цуьнан. كانت تقرأ القرآن فأتته. Ша Къуръан доьшуш зуда хилла иза. فقالت, цу зудчо элира боху: ما حديث بلغني عنك أراك لعنت الواشمات والمستوشمات والمتنمصات للحسن المغيرات خلق الله. Шена хаза ма хезна ахь дуьйцуш, и даш тухуш берш олу цунна, я шекъа хьокхуш берш дегӀа тӀе. Тахана зударша цӀоцкъамаш дӀа а дохий, цуьнан меттана и шекъа туху, я догӀмаш тӀехь сарчаш дохку зударша, стагарша. Эцарна неӀалт бохуш ма хезна шена ахь. Бакъ дуй иза, Къуръан чохь дан ма дац и ша доьшуш, боху цо. فقال عبد الله, ткъа Ӏабдуллас элира боху: وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في كتاب الله. Ткъа ша хӀунда эр дац неӀалт боху тӀаккха цо жоп луш цу зудчунна, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьллачунна. فقالت الامرأة, ткъа зудчо элира боху: لقد قرأت ما بين اللوحين المصحف فما وجدته. Шена ша и Къуръан дешна яьлла ша, шена цу чохь кара ма ца до ахь дуьйцург, элира цо. ТӀаккха цо цуьнга жоп луш элира боху цу зудчуьнга: أما قرأت, ахь ца дешна аьлла: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Пайхамаро диънарг схьаэца аша, цо ма де аьлларг дита аша аьлла. И дац Къуръан чохь боху? Ду. ТӀаккха пайхамар ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀоцкъамаш дӀа а дохуша, я шайн догӀмаш хуьйцуша, я шайн догӀмаш тӀехь сарч дохкуш берш, шайн догӀмаш тӀехь сарч дохкуш берша, царна неӀалт ду аьлла. И дохкуьйтуш берш болчарна а ду, и дохкуш болчарна а ду неӀалт. Эцу кепара шайн догӀмаш хуьйцуш болчарна неӀалт ду. ТӀаккха Къуръан чохь ма хуьлу иза. Аьлча Къуръан чохь пайхамаро бохург, Ӏалайхиссалату вассалам, де боху, цо ма де бохург Ӏаддита боху. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь и хьарам ду боху, иштта хуьлу-кх и хьарам аьлла, цунна иза дӀадовзийта цо.